Oh, message kay nanay. Message. Oh, ma, message kay nanay. Hello, nay. Ayos ah. Pa, message. Hi. Happy birthday. Okay. Happy 85. Pag pinaligtad, 58. Okay. Doble tayo. Okay. Message kay nanay. Nay, thank you. Oh, message kay nanay. Suplado ka, sapahin kita, please. Happy birthday mo, Nay. Ayun lang. Ano kasi pagbansang Happy birthday, Nay. Ano na? Happy birthday, Nay. Magustuhan mo. Ako. Mga pinakita nyo, bibigyan nyo yan. Oh. Happy birthday, Nay. Message kay nanay. Magbati ka. Babawiin na nanay. Tatakta ka. Message. Ano sasabihin mo? Bumati ka kay nanay. Batiin mo si nanay. Ayaw, Leia. Hindi pwede sa YouTube. Bate. Bate. Happy birthday, nanay. Umuusok pa. Muusok pa eh. Happy birthday, Hindi ko Nay. makita si Joseph. Happy birthday, Nay. Wala eh. Asan? Oh, message na. Message, nanay. More birthdays to come. Nako naman. Nako naman. Happy birthday. Si Revy dito. Ikaw. Happy Ikaw. birthday, nanay. Ano mo, happy birthday, nanay. Wala pala yun dito. Okay. O, Revin, ikaw. Revin, babalik. Babalik. Happy birthday na. Okay. More birthdays to come. Silala. Ha? More birthdays to come. Ano pa? More beer day. More beer to come. Sige. Okay, birthday. Oo nga eh, 85 na siya eh. Parang kailan lang, ano? Papa, ikaw uli? Happy birthday uli. Nay, batiin niyo sarili niyo. Hindi ko makita si nanay eh. Against the light mo, tabi. Dapat mo kasi. Nay, batiin niyo sarili niyo. Mayra, bate. Hi! Happy birthday! Si Bek. Bate, hindi magpa-cute. Smile, smile. Bate! Bate! Smile. Sipal! Sipal! Happy 1,000 days. Bate! Saway mo nga eh. Happy birthday! Nabuhay ako! Mac! Ay! Mac! Oh, Jose, bate! Ano bang bati gusto mo? Happy birthday! Oh, happy Parang mga amba ka lang ha. Happy 1,000 days. Pass! Pass! Pass, pass. Makoy, bati kay Lola. Hello, ako si Dora. Bati kay nanay. Bati kay nanay. Bati. Happy birthday. Bati na lang kay nanay. Happy birthday, Lola. Nathan, bati kay nanay. Sabi mo happy birthday, Lola. Papa, okay. Ikaw, Leslie, bati. Happy birthday. Nay. Marian, happy birthday. Happy birthday, Nanay. Okay. You, bati. Happy birthday, Nanay. Okay. Sino? Kanino? Nanay, may nalaro ka sa inyo. Mamaya. How old are you? iPod. Bye.